kevangji Matijong 28, 29, 30 atarik Chinthong Pinpo Sar Habe Amei dak Vothatlangso Sardhuna Aklam along si padoji alam do. Puvoiphit sitame non ilitum Karbi Anglong masap suluk sodak kedokok ajoine laso amei abang ilitum paphichetpo. Lapen ilitum dak Chinthong Rongbong, Chinthong arat rong 1434 arat asarthe atum aphan, ahabi atum aphan, abor-ombra aphan, abasapo aphan, kedo-an aphan ta pachini-iklo je ilitum la tarik 28, 29, 30 abangke ilitum meeting pado-ikdetpo. Nanglitum aphan puthot ilitum apor keme masap ingsam muchot mote nangtum nangpachinipo puthot ilitum meeting doji atarik abang. Lapen nanglitum chirung cherek kedo-an tame, laso tangka poisa asang asok tame, kodak ma nanglitum la dihin nehin kerim abangphu bangphi aphan pajir-iknon pen cherapdun-iknon. Ilitum masapso apor chonghong nangkokpo amei doji abangke. Kachekrung sai amei abang ilitum masapso apor abangke paphichetpo. Kardom. Dak nelitum press meet kangni nangkok alamthe abang lapu helo. Non Chinthong Sar Habe, Pinpo Sar Habe, Pinpo Sar Habe a-conference kebiji aphan krungsai amei kedoji aphan kachisi kachedang kedolo mene sitame Karbi Anglong ihi atomon kehen dokok, tomon heno dokok mate pine charu sai chingchek sai son dokok si nelitum abang bi-un-edetpo. Bi-un-edetpo alamthe abangke ahavar ta thedung, hormei bongthom, lindok bang athom ahavar, arat ahabi aharen, alongri alongpat, mate sarlar, khetri munsi, rongrum, mekar methur, riso jang, klengdun klengsar, sarpi sarpo aphan ta pachini nangkok adim abangke la-an arni pulo nelitum la suluk sodak dokok amatsi nelitum abang bipon un-edetpo. Puthot nelitum Pinpo Sar Habe Amei a-conference kebiji aphan abangke nelitum pirthe jongsi asapso ingsamlo pulote nelitum ansi nanglitum aphan nangchekhobor thupo, nangchekhobor pensi nelitum atarik thik thupo pusi nelitum Pinpo Sar Habe Amei tangka maha poisa tangka sitame la kachirunglo pusitame chirungtang apoisa abangke ilitum nahok ta phalangno nangnelo, sarthem pusita habe along pusita dada ilitum chima bom nang, amei abangke arnisi ma arnisi ke ilitum la ingsamlo pulote dovekpo pusi nelitum Pinpo ahin pen ta nangpachinidunlo, kardom.